Si non nelitum kedo lake Diphu Birla alongsi do, si pini nelitum Karbi Anglong nongnam kachethang klong abangphu Sarthe Rongpi ahin pen chihut chiput asai padoji. Si non alangli ahin pen sitame nelitum aphan ason ason Karbi arat atum aphan pen danglok ason ason alam, mesen mesen alam alangli message mate pachini pachingdak kangtung do. Si laso hai alam aphuthak pini nelitum ahin pen chihut chiput asai padoponji. Si aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong ahin pen nangliphan kardom pajirponlo, kardom. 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 Pini neli kechengsi Teron asangho alangliphan dak neli along nangkahumri News 24 alangli labangso birta kapangdak arpu kedeng thek apot alangliphan chorolo lapen suri suri kardom pajir-iklo lapente News 24 abirta kelang aning dok kadokave Karbi Anglong arat aphan ta neli ning kangsam kardom pajir-iklo. Kardom. Teron asangho lapen alangli asangho atum aphan, alanglitum labangso birta mate labangso media kepaklang ponthek apot alangtum aphan chorolo lapen neli along sitame alanglitum nangkahumri pen neli alangtum aphan non Teron asangho aphan sitame neli Karbi apoho pak pensi neli karchu ponji aphansi neli ning hanglo. Kardom de. Kurvangthu alangli nelitum aphan mate neliphan nangkarchu ponthek apot. Si non chengponthulo nang ilitum chihut chiput. Si aphrangsi alangli ahin aning arlo alam aphuthak kachini aphan nelitum bor-iponpo je ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini anke kejut angdeng an nangletanglo. Si laso alam aphuthak alangli ahin pen kopisi ningjeji mate Karbi Anglong arat aphan kopisi alangli ning arlo ning aklong alam kopi pisi thanji ma labangso alam aphuthak neli ahin pen mate nelitum News 24 kelang arat aphan pachini aphan bor-iponpo. Aphrangsi nangli ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje alam aphuthak ilitum non kedam-etlo. Si laso alam aphuthak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopi message pi ingtung? Ahoklo, nangli nangkarju alamthe abangke neli ning aklong pen neli nangthakdun-ikpo. Si kechengsi abangke ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ketalon Taralangso along kepadopon. Lapente pining abangke Karbi People's Hall sitame ningkan 25 kechok Ruptalin aningkan ketalon pulo, lasi neliphan sitame Karbi Jutang Jubat Asong atum, Rong Aje atum neliphan nangtenini pin pen nangkechopha apot neli nangchetongdunlo lapen lunjir sitame parjudunlo Sing Mirjeng achatai along. Lapente kadokave tirikam amei atum aphan sitame, kadokave lunsepo lunsepi, duhui di duhui jang, kadokave kachetong atum aphan an sitame neli jutang jubat kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini Karbi Anglong, Karbi akhei aphan isi kethedung labangso alamthe abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje helo. Khei angtheklo. Pini apor khei angthek, Karbi akhei angthek kopilo pulote menmen ke ilitum chetheklongle, adon adon kedam ke, rong kedam ke chetheklongledet tahai. Sitame dak Taralangso vanglote, dak Rong Aje along vanglo pulote ilitum akhei aphan menmen bang akhei atum sitame nangchiniji aphan joike. Athema ladak kadokave riso ejang kachepate, lunsepo lunsepi kadokave atum an sitame methang apindeng support pensi vanglo. Lapente kithip ketheng ahormu Mirdong Prakso pusitame lapen Jambili Athon Karbi National Totem pulo, latai si khei angtheklo. Sera, isi aser lo lata, Habe Pinpo Lintokpo atum aser lo, lasi la sitame Karbi atum khei angtheklo, bang akhei atum nangthekloklo pulote lake kopilo dak ke, pulote lake Jambili Athon. Lata isi kelang mesen do. Lasi Rong Aje along sitame penang an aterang atum, penang an ajunal atum sitame laso Jambili Athon ta chevang. Lasi ning arongpik, ning sampiklo, neliphan nangtenini pin pen neliphan sitame nanghang apot choro parpiklo, KCS Central Committee atum aphan sitame. Si don marli pini Karbi Anglong abangke Ahoklo, Rong Aje abangke aningkanvang talon bom vangbomlo, lapen ladak ahok ahak abangke emena asorkar mate a-council do pu pensi manpeng kedo CEM Tuliram Ronghang sir pen chenglok mate council chairman sir atum pen chenglok kadokave nangcherap nangchitudun pensi labangso Rong Aje abangke pachun bom vangbomlo, aningkanvang ta ning arongpik. Lasi non kevangji alang an sitame nelitum kepaphihup lunsepo lunsepi atum aphan an sitame isi lun kelun avarsai mate a-platform dak Taralangso along nangkethikpi abangke lake choro re un-e, lake Karbi akhei dotik, pirthe dotik abangke lake labangso jutang abangke, labangso Rong Aje abangke ilitum archu bom nangji, talon bom nangji pusi neli ning thekponlo. Lasi ladak neli ethe theni alam ako kaningje kangtung abangke lapu helo. Ladak Rong Aje along kachepate ason amung akimi lapen abarim penang an ason amung kepon do. Laso aputhak Karbi Anglong pen atok anu pen kevang nangkachepatedun atum, riso ejang atum mate ove barim atum ta nangdun-o. Isi isi a-zone alongsi penang an nangkedun do, bang pharo an an do nangkedun. Lasi alanglitum kedam kevang sitame la-an ne kachepaduk, nangchepatedunji aphan mate nong-e kelongdunji aphan, methang Rong Aje pu nangcherap chitudunji aphan kevang labangke ilitum choro re un-e rat atum aphan ke. Lasi rat ajutang ke rat si pareng nangji lapen labangso rat ajutang abangke keparengji aphan Karbi Jutang Jubat Asong atumsi tovar abangke, ahokpet atovar abangke japon nangji. Lasi ningthelo, rat ajutang rat si pareng nangji, rat atum kacheto ave pulote jutang rengre, lun tomo ta rengre, sitame ladak Karbi Jutang Jubat Asong atum jongsi ahokpet japonpe, aningkanvang ta labangso riso nimso Rong Aje talon ponpe pulote, ketalon ponji aphan bor-i ponpe pulote, chunchedetji. Lasi kadokave aphan ta neli ning karong lapen ning kangsam akardom pajirthulo, kurvangthu. Ite ampe nangli ningjelo je nangli ta lun lun dunlo, nangli aphan ta nangchehanglo, nangphalo. Ite nangliphan nangphadet nanghangdet pen aphi nanglitum aphan kedam kevang aphan mate isi nongnam ason nangliphan nangpajir ma pini ason nangpajir ason do ma? Do kedo. Neliphan nanghang ateng pen neliphan nongnam ason nangpidunlo. Labangke ahok chethan damdet pulote chethan dam tangtungte sitame pini nangli nangkarju masi News 24 aphan ta neli choro parlo labangso alam nangkarju abangke ining aklong alam neli nangkethan-ikpo. Lasi nelitum ke neli jongjong abangke non an sitame lapu sonsi longdunbomlang. Kedamtang patuve kelundun pusitame neliphan nongnam nangpilo, 3000. Lasi Karbi Anglong ke nelitum ahoklo, lunsepo lunsepi atum pini anta nelitum aphan la-an anongnam si nangpichotlang. Lasi nelitum mathalo lun tomo kaboche abangke isi akesung do. Sungpik binong, lapen lun kelun pensi cheparengji pu abangke matha un-edet asonsi dolo. Bisar alam non nelitum aphan council asor ta nanghangpo, Rong Aje atum nanghangpo, akaprek kaprek atum ta nanghangpo. Seta nelitum aphan non anta, non neli jongjong alam abangke neli non ningkan 30 suselo neli lun kelun mang, lun lun bom vangbom. Sitame Karbi Anglong ke non anta neliphan sitame la-ansi nongnam nangpichotlang. Si hem nanglerok pen sang ilin chonamdetpo, nahok ta nelitum ajat akam kaprek akam nelitum matha un-e. Pini mobile chenamji, laptop chenamji, lason ajakong ave. Lason pen ajok nelitum kesung dopiklo. Neli mena sitame lun kimi tokpo sitame lahai alun neli music compose aphan laptop ave ba computer ave lason akesung do. Lapen neli kithi bitheng ahormu ta neli chenam un-e. Lasi lason athaksi Karbi Anglong pen anar lunsepo lunsepi atum ta labangso akesung alongsi do. Lasi labangso alamthe nangli nangkarju abangke mesenlo. Lasi ove kimi atum sitame lun kelun kesungpik sitame lun le ta chokche, khei aphan chinghon nangkok, longri aphan chinghon nangkok. Kemesen kemesen abirta alamthe lun along sitame pon nangkok. Sitame kesung abangke dopik apot ilitum lunsipot lunsipi atum an sitame laso keduk kesung chechaksi khei aphan ilitum chesong pon nanglang, lun pen bidi suri than pon bom nanglang pusi neli ta matha thiplo, lasi ove kimi atum aphan neli laso alamthe abangke pachini. Kurvangthu, alangli kopi koson ma bangso alangli kephutang asai amo do-an ke alangli nangchethan ponlo. Sitame alangli kelun jitu ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje along bangso alangli kelundun alun aputhak ilitum asap sovet sitame arju pon thek sinang. Ladet pen aphi puthot non ason angkut chihut chiput mate karju pen kethak asai pangcheng pon thulonang. Ilitum lunjir arju pon et pen aphi Karbi Anglong along ahut isi nongnam kachethang klong lunsepo Sarthe Rongpi ahin pen ilitum lunjir arju pon et aphi, labangso lunjir lake ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Diphu along kebi pon ahut alunjir lo. Si non angko puthot ilitum chihut chiput asai angko nge puthot dam pon thulonang. Si nangli lunjir arju pon det pen aphi puthot ilitum angko angkung kaprek dam thulonang. Si ilitum non nelitum ahin pen nangkarju kangtung lalo. Ingdeng isi mate nangli pina an lundunlo. Nangli lun ta chethang piklo. Karbi Anglong angkang along ke nangli lun jongsi lunde pente monit atum lun masi akaprek lun ke lun thekthelo, mate lun aning hanghe pinlo, pa an nang kachethanglo nangli lun pen. Sitame angbong along nangli lun ripche asonsi theklong, mate ing-arveng, mate theklongledet asonsi nelitum thekponlong. Kopi apot lapen kopi ajoine? Ahoklo, choro parlo nangli labangso alamthe neliphan nangkarju abangke. Lasi News 24 nanglitum labangso neli along kevang mate nangkahumri labangso alam nangkarju abangke neli mo mo sita neli ning doji lapen nanglitum aphan choro parpiklo. Lasi lahelo neli ahut isi neli penang an alun toklo, lun ta lunlo, khei kangthur aphan Hemprek longnangji pu pen chetodun pen, lun lam pen cherapdun nangji, akaprek neli rapdun thekthe pusitame, lun lam pen rapdunpo pusi neli bor-idunlo lapen penang an alun tokpilo. 1986 pen chenglok 2000 an, aningkan an, Hemprek kehang, labangso angkung tin ahut, apor tin ahut sitame neli dak Karbi Anglong kachethangnei lunsepo, lunsepi akehai Chandrakanta Terang, Pohila Lekthepi, Joyram Tisso, Joysing Rongpi, lason athaksi penang an alunsepo lunsepi atum along pen chelangdun longsi neli ning arongpiklo lapen neli sitame lun kabocheji aphan ketokji aphan halaso pen ta neli kabor-i padoponlo. Lasi neli khei aphan kemang mo arnisi Hemprek longnangji lapen non halaso ahut kachari ponbom asong atum sitame ahokpet pen pajapon nang, Hemprek palong nang pu ning kachethe pensi neli penang an alun tokponlo, lapen lun ta lunponlo. Sitame 2000 aningkan, ningkan 2000 aningkan abangke Jakhong po 20 arni abangke labangso Hemprek kehang abangke chingtonkok asonsi dolo. Tikuk temang asonsi dolo. Labangke chininedetlo kopi apotlo ne, songjapo atum abang kopi apot, kopi kachetontelo ne neli ta chinine. Sitame nelitum kenangji abangke, nelitum abangke Hemprek si kenangji, lunsepo lunsepi atum an abangke Hemprek longlote la-an sose nelitum ta akejoi doji khei aphan, lun lam kaboche ta penang an akejoi doji pusi ning thepik hangjang. Sitame laso ning kachethe abang avedetlo, Jakhong po 20 arni pensi, 2000 aningkan pensi labangke avedetlo. Sitame neli jongjong abangke neli lun kelun abangke ingtontedetsi, neli Assamese alun, Hindi alun, Bengali alun, Bihari alun, kaprek kaprek alun kelun charli pensi neli along kaprek kaprek sitame neli lundunbom dambomlo. Sitame Karbi akhei aphan non apor kosonsi Karbi alun kaparjunei ma, kopi aputhak ma, kachingthur aputhak ma, katiki aputhak ma, kacharli aputhak ma, laso abang neli mathaponbom sitame kelunji aphan bor-i ke bor-iponbom kai sitame sita lahai alun neli recording pen rat aphan keparjui aphan neli jakong avedetlo. Athema neli ahin pen kabor-i ke bor-ipiklo, radio center along ta neli lundampiklo, Guwahati along ta, dak Diphu ta neli lundamlo. Kenangsot lahai alun keparju nangji, non apor parjuje pulote Karbi Anglong asongja apo atum aning kengkedetji, mate chikubirbedetji, ahok hak he aphan mathathedet na, lahai kamatha pensi neli ta lahai ejahak alun tok nangkoklo, boche nangkoklo. Laso apot neliphan kechokche pu atum ta dopiklo, heno-o lunthap lunthupret pu atum ta dopiklo, neli charju lunlo. Sitame neli abangke khei aphansi labangso alun alam paklanglo. Lapen nonpu sitame ahok halahai alun kaboche pen neliphan nonpu sitame neliphan rat atum nangribom, lasi neli choro par. Lasi non aphi an abangke neli jongjong akai along abangke lapu kaboche ta dokoklo, amatsi lapu lun kelun nathu ko-an ma neli kachingthur nangji labangke neli un-edetlo. Morok asonsi mandetlo. Athe neli along tangka maha kave pen ajok, goreng avarsai kave pen ajok. Lapen komat aphansi kacher kerap kachohangdam nangji ma, Karbi Anglong ke nahok ta avedetlo. Amatsi neli lun arnivang ta tokbom pusitame recording un-edetlo, ijir alun recording aphan 1000, 1500 nangji studio along dam pulote. Amatsi neli jakong avedet pen ajok penang an aningkan neli akimi alun sonsi un-edetlo, lasi Karbi Anglong arat aphan neli diya chohanglo. Sitame neliphan puthot nanglitum kadokave atum nangchinghonra, nangcherap nangitudunra, neliphan kaiketa mo thithetik lun nangpalun longverji aphan nanglitum ahirjume nangpidunpo pusi ningthelo. Lasi neli non sitame patumi ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut sitame lun akimi kepaklangdunji pu do. Anu kaprek jirpo jirpi atum pen chingki chingvai pensi nangcherap pontha pulo. Lapen jirni jirthom alun lason guide pidamlo sitame neli paklang un-edetlo. Si tangka maha kaduri pen, goreng avarsai kave pen, non lahai emethang alun compose ji aphan, music compose ji aphan, recording ji aphan kenangsot ahormu avedet. Chenam thekthedetlo. Lasi neli jongjong ke-un-e lapen kethekthe aporlo pusi neli chomathalo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat atum jongsi neliphan jongsi kanghon kangjinso do pulote neli la-an sose nanglitum athengno kelun longji aphan ahirjume nangpibom pulote neli bor-i pon pormopo. Lasi non apor abangke neli katiku kosonsi dolo, neli lun akimi abang sonsi un-edet. Mesonsi ke nangli ninghangbom ya? Ninghangbom, kesonsi abangke non ta ninghangbom, non ta lun akimi do. Sitame ningduk alam abangke lahelo, patumi festival along ta neli lun akimi paklangdunji pulo. La sitame tangka maha kaduri pen amatsi neli recording un-edetlo, studio aphan ta neli mane along ta neli guide pidamlo sitame poisa pimu edetlo, amatsi neli paklangdun edetlo. Ta alangli ahin, alangli nangchethanlo je alangli aning arlo jiti non kesonse tang alunjir sitame alangli along do, sitame alangli kaduri ajoine, tangka poisa kaduri ajoine, mate kerap abang kave ajoine alangli tangka poisa kave, mate tangka poisa kerapdun abang kavedet ajoine alangli patumi ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame alangli paklangdun un-edetlo pusi alanglitum, mate alangli ahin pen amhen ningjeponlo. Si alangli bangso alunjir aphuthak mate bangso alunjir haihui ijirvet sitame alangli ahin pen Karbi Anglong arat atum aphan parjuji ma mate parjuje ma, labangso alam aphuthak ta neli nanglitum aphan Karbi Anglong arat atum aphan mate News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan sitame kachiniji mate kepachini aphan nelitum bor-iponpo. Si ante nangli ahin pen, ampen nangli kebom paklangponji, jitu paklangledetlo alunjir abangke. Sitame non asave sitame Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen parjuponji. Parjuponji. To. Oila nang ingkrin, nim sabo nangning. Monjir kevan aling, kejapon nang ingkrin, ho, kanem pru nang ingning, bongoi la nang ingkrin, nim sabu nangning, monjir kevan aling, kejapon nang ingkrin, oh, kanem tu nang lengjin. Lata ijirlo, lapen ijir abang ke lahelo. Non malom Digital India kapamanji aphan pina an kachethang do, labangso abirta along pen neli seta ning arongpiklo. Lasi ahoklo pirthe abang jongsi digital manlaplo pulote ilitum adet, ilitum alongri ta ahok hak ma, mo arnisi keman vek nangpo. Lasi non mobile phone pen chenglok, computer technology lahai nangkele pen monit atum kachingki kachethan, information kachelong prapiklo, joipiklo. Lasi khei hamphang along sitame ilitum theklong, ilitum akhei longdet pu kali. Pirthe adang to non lason Bollywood, Hollywood along sitame lasonlo, Delhi, Bombay ariso ejang atum punon, dak Karbi Anglong ariso ejang atum punon prek prek pinlo, isivetlo. Lasi neli lasonsi non ove kimi atum aphan kepano. Non malom riso ejang ove atum ning kachehang ning kachedok bai joi ong. Koson? Ho non malom riso ejang ove atum ning kachehang ning kachedok bai joi ong. Koson? Ekdom free. Free. Free, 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 free. Free mane akejoi. Akejoi. Free from Indian law. Lake neli karjulo. Lasi. Kove banta nangne. Jorlang bong pharo nangne. Ove ta chingki nangne, dam asar ingthum nangne. Chingki joijoi chingki chot, chetong joijoi kadrop jui, thang arki ave, badu chinidunde. Ari ro atum manghu prong, kanghu chethan nam cholo. Lasonsi virbomlo dam asar ajutang, lasonsi virbomlo nim rokom akam, lasonsi virbomlo dam asar ajutang, lasonsi virbomlo nim rokom akam. Lahai dunlo, non neli paklang bon. Te ko kaprek jitu nangli aphrang aphrang ke pilun tang lun dun barim jitu nangli kihit chit, kachethang chit alunjir, ijir bes tame, la News 24 Karbi Anglong arat kelang arat atum aphan nangli pen parju. To, parju nang. Neli labangso alun ha Karbi Anglong Hemprek kehang apor ahut, kecheng kecheng ahutlo, kechengsi ahutlo, 88, 89 malomlo, labangso ahut Hemprek kehang nangpo pu ASDC pu amahang kapathek pen Karbi Anglong atok anu tour kedam ahut, neli labangso alun kasonse pon, ho Ulukunchi IB alongsi neli ketok, ajo apor baji 2 alongsi neli ketok. Labangso alun kopi alunsi neli lunsi rat atum arju prong-i ma pu bang Chandrakanta Terang sir atum, Pokhilal Lethepi atum, Joysing Rongpi atum, Jorsing Bey atum ke bang ke lun tok thebo a. Neli kopisi tok unai ma laho pulo. Neli hala sut kamatha pen labangso ketok alun parju-ikpo. Eramso dodelo angso rongso pi vangpo. Hembang dodelo angso hem kimi vangpo. Eramso dodelo angso rongso pi vangpo. Hembang dodelo angso hem kimi vangpo. Ramso so bolengno chotun pahemso. Sampri chilut lote tiso nanghangjo. Eramso so bolengno chotun pahemso. Sampri chilut lote tiso nanghangjo. Korpi judet alam mo phere ongtepo. Cheren tita longlelo nangta sartanglo. Hey! Ramso dodelo angso rongso pi vangpo. Hembang dodelo angso hem kimi vangpo. Lata ijirlo. La neli ning kedok nai alunlo. Lapen ako Hemprek hangbom hangbom pen vangbom, penang an khei atum, jakong horang hem rit kachi-o, lason neli theklonglo, lapen ejahak atum heli amu kechonang, hem kangsam kedonang, lason ta theklonglo. Lasi ako neli halaso ahut kelun thu, lake lahelo. Chethan lote tomoso ethan, kemu lote mun klovi chenam. Chethan lote tomoso ethan, kemu lote mun klovi chenam. Sengkan ko-an lone li kachesong tang, jutje plengple lang li kemang akam. Chethan lote tomoso ethan, kemu lote mun klovi chenam. Hemprek ajoine karlitang atum aphan, nangkemo verji ne ekai dotik an ho. Hemprek ajoine karlitang atum aphan, nangkemo verji ne ekai dotik an. Panong nanglitum aphan mira lek esa, singchi pangsam non pini kachesong ama. Panong nanglitum aphan mira lek esa, singchi pangsam non pini kachesong ama. Chethan lote tomoso ethan, kemu lote mun klovi chenam. Ate jirlo. Kurvangthu, nangli itum News 24 pen neli nangchiningri ateng pen News 24 kelang arat nangli ning alo jitu nangli kasonse tang alun haihui keparjo apot nangphan kurvangthulo. Puthot nelitum chihu chipu angdeng pai damthu nang. Non apor, non akai, non kedobom. Lake non neli pen danglok Karbi lun barim kelunde. Si lun barim ke lasonsi dambomlo. Kalang. Dambomlo, parbomlo, non ketheklong pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut nanglo. Kalang. Bongoi lun, Bor-et alun, nang thasi, ason ason sitame lasonsi, ason ason lun barim ahut sitame lasonsi ahsi lun pon theklo. Si kopi apot lapen kopi ajoine nanghin pen pine than pachiniji ma? Jongsi chingthur nangji, jongsi lun barim lun nangji, te kopi kosonsi klem nangji? Labangke mesen alamlo, nangli nangkarju abangke. Neli ta inut ove kimi alun, ove kimi binong, lasi ove kimi alun si pu, puji pudetpo. Athema ove barim lapen ove kimi labangso angbong penang keprek do. Lasi pini Karbi Anglong, Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkanvang ta nangtalonbom. Sitame kopi pusi non nangli nangkarju asong thasi lun barim alun haihui, kopi pusi aphi ong kelun abang ave ong ma? Labangke alam ahoklo, neli ketheklong, athe neli sitame Karbi Jutang Jubat Asong along, ningkan 16 bardolo neli ta keklemdun abanglo, Mirdong Prakso, mate music secretary neli ta klemdun longlo. Lasi neli ketheklong ateng pulo tangte, lun barim kelunji aphan aning hanghedet. Labangke ahoklo non ove kimi atum abangke. Labangke ilitum pachunvek ni akamlo. Lun barim kosonsi ove kimi atum aphan aning parong thekji ma? Lahai hui akam abang ilitum klempon thekthedet. Lasi lahai hui aputhak krung chingsaidun nangji lapen non rong rup arlo dam asar alun kelun atum, ove barim alun sipo lun sipi atum, alanglitum Rong Aje pangri pangdon along dunpo, hore bom longpo, kobi banta longpo lapen akaprek athang ta longle. Lahai pen chenglok neli kethekdam long abangke lun barim kelun aning kehanghe abangke lahelo, lun barim charli pusita, lun pusita, ador ave, mate ale ave pusi mathadetlo. Lapen alam ta ho, non khei hamphang along ilitum lun barim kopi pusi chethangthedetlo. Lapen lun barim aphan ilitum ingthur-un-edet kopi apotlo. Lasi neli ahin pen jongjung pen kamathadam kethekdam long alam abangke lahelo. Non lun barim kelun atum aphan ladak nimrokom atum customary law atum sita, nimrokom atum sitame, mate rong asar rup asar habe pinpo pu atum sitame, alanglitum aphan lunsepo pu aman si pichot. Alanglitum aphan kerengji aphan avarsai abangke thangta pithekthe. Lunsepo pusitame alanglitum ta ahem ari do, apiso aso do. Nane pangri pangdon along dunpo, jo pangthang lun unpo, hore bong hodai ko. Lalek, halaso lunsepo atum kerengji kali. Lason athaksi ha rong ru pen ta lasonsi vangbomlo. Amatsi non dak dorbar along an, rong aje along an sitame, kachepate aklam along an sitame, ahok ahak lunsepo atum nangdunpo, lun barim lunsepo atum ta nangdunji. Nangchepate dunpo, nong-e longpo la-an chot. Ta alangtum akai arjon, labangso lun barim kethek an. Non ove kimi atum aphan kethan ponji aphan abangke alangli ta aning hanghedetlo. Neli kaboche ningke thang ale ave ke jo. Nanglitum charli nangne pusi pu rong rong. Lasi labangso kesung abang thepiklo, lasi laso aputhak ardi pipo nangpo pusi neli abangke non jutang jubar asong atum aphan non kedobom kethe keding atum aphan neli choningri ponlo. Lapen council asor aphan sitame sorkar aphan kechoningri kangtung abang lahelo. Lun barim alunsepo, lunsepi, duhuidi, duhujang atum aphan sitame akera pinangpo, nongnam pinangpo kali pulote lun abang avedetji. Non khei kechan apor, non khei kachingthur apor, isi isi arong along don phli don pho adam asar kangthum atum do. Lunsepo chetang un-e. Inutvet alunsepo aphansi kachonghong kachonghong asonsi man. Bisar alam dak Inghi arong non dam asar kangthumji don phli do. Don phli do pusitame la inutvet alunsepo si ladak lun nangpo. Akaprek lunsepo avedetlo. Lasi lun barim kelun alunsepo abangke aphai mane nangjumbomlo. Lasi kopi apotsi ning hanghedetlo. Hala kabochebom atum ta kesung dokok. Laso thek un longlok apotsi ove kimi atum ta charlidun ingtungtedet. Laso dokok. La-an chot ta kali, non lun kimi kaboche alunsepo lunsepi atum ta la kesung abang isivetlo. Lasi Teron asong nangli labangso alamthe amutpi abangke nangkarju abang mepik alamlo. Lasi ardi pinangpo non ilitum, non neli penang adim damlo, Arunachal damlo, Tripura damlo, Meghalaya damlo, lapen Mizoram damlo. Bang bang akhei ajutang along neli langdamlo. Lapen bang atum kachingthur neli thekdam longlo. North East ahavar neli penang damlo. Lapen kejutsi neli dak Guwahati rongsopi alongsi Hongkordev Kalakshetra alongsi neli hadak charlidunlo. Ason ason ahormu. Haladak neli ketheklong abangke lahelo, hadak Hongkordev Kalakshetra abangke dak Karbi Youth Festival Taralangso ketalon ahutsi bang nangkethekdunlong. Dak pensi nangkacharlidun atum. Sitame Hongkordev Kalakshetra along non abangke suri phli sose hadak lunsepo lunsepi, mane pongsi kebut aphan, mane cheng kethip aphan, mane tomo ketok, mane ke lamkan ke, mane kethan abang, bangphutin aphan tame hadak abangke sorkar ahin pen sakuri pilaplo. Anuttin ta dormaha dolo. Lasi hadak abangke non neli jirpo Gobindo Das pu recordist. Alangli sitame non suri thomkep sose dormaha longbom. Lasi neli abangke kachehokdun thulo. Bai nelitum alongle, nelitum a Karbi Anglong ta komantusi lason atomon kimi nangkeleji ma pusi chonghongdun ding. Lasi ining arongdun meme. Amatsi neli ta haladak Okhomia alun, akaprek kaprek alunsi charlidunlo, hadak pensi neli ta lapusi charlidunbomlo, dunbomlo. Lasi non abangke neli ako chevangthulo Karbi Riso Nimso Rong Aje lo. Lasi dak lun barim abangke neli po ta thekthe. Neli phu atum thek tahai, thekthe, neli chinidunde sitame neli abangke ning hangpik lun barim ta. Kacharli aphan ning hangpik. Sitame neli Non ko-an ma kacharli nangji charlidun thekthelang. Kopi pi alun ma Karbi atum ke lun barim ke dopik. Iphu Rangsina Sarpo pen chenglok. Ha, iphu Katharpo. Katharpo ano. Lasi pirthe keplang, biri keplang, hanso keplang pen chenglok, apirthe keplang ta dolap Karbi atum along ke. Lasi lahai lun barim abangke ilitum non apor jongsi ove barim pen ove kimi angbong ilitum chethanthe chimum me pulote tini bompo. Non akimi ajutang, Bollywood, Hollywood ajutang si rimdun bomlo, ilitum tinidun bomlo, emethang ajutang barim, lun barim abangke. Lasi neli sitame kacharlidun non lun barim asap nangparju jongpo. Ai lunse kesartang luneta. Ai lunse kesartang luneta. Hongkup tot lun kamatha, ne ingmum ajeng chelakha. Ejeng dolo kamba, o ejeng dolo kamba ta. Hui, puta. Hako ko Semson Sing Ingti Karbi arat aphan kepangrum ahut, Karbi Anglong kesengji, Karbi state kehangji pu halaso ahut Karbi aphan kepangrum ahut, nelitum arong pen chenglok penang an atum lahai alam chethan o. Lasi neli asap bo en unchong. Lasi nangvurtha sarsar atum ta nerun mehempi hong pharla. Horpo horlang nangjuntha, masa ke-er chodang nang mate, arkeng asa tong junji ma. Nangjang dodo atum ta toiduntha lekha porha. Ingraji le pulang ma, anthek nangji Okhomiya, pirthe amek thonduntha. Ove kechingthur kakirla, palat ajang do anta. Chihungpet lekha porha, charlidun kam puroha, Guwahati Jorhat pulang ma, Delhi Bombay pulang ma. Bang kesar atum bang kepangrum. Halaso atum ta Delhi Bombay alam chini. Ove barim atum. Phusar atum ta hedi. Lasi ning arong meme lahai alam. Lasi. Lun ta athare nang ta loduntha lekha porha. BA, MA apunra rot ahem chethapduntha, o korjang amahang langritha. Lasi, laso alun dolang pu, mane Teron saho, mane boche meme dopiklang. Neli sitame nonsi lun barim abang kacharli bomlang. Lasi la-an sose lun barim pusitame neli sonseji bocheji. Lun barim lapen lun kimi neli boche ponrap cheji. Cha, lunjir aphuthak ke nangli penang nangthan ponlo, Karbi Anglong arat atum aphan penang nangli pachini ponlo, kurvangthu, nelitum ahin pen sitame. Si non nangliphan karju kepadusi lake lapu henlo je artist aphuthak Karbi Anglong arat atum aphan nangli ahin pen pini message piji, mane pini pachingdai, pini pachiniji neli aphan. Ahoklo, la amutpi alam nangli nangkarju abangke mesenlo. Pini apor ilitum Karbi Anglong aphan ba Karbi Anglong alam le chethan lonang. Bharat adang alam ke dopiklo. Sitame ilitum akhei along ta lunsepo lunsepi atum dopiklo. Lasi alanglitum aphan non ove kebi atum aphan neli labangso alamthe pachini kangtung abangke. Kechengsi abangke ilitum matha nangji, ilitum akhei hamphang kosonsi keplang kephi ma. Labangso a-ot adur pensi ilitum lun tomo kabuche si keminai, kemesen, eba kenangsot pusi neli pudamji. Badu sitame pini badu akhei along ta ilitum theklong. Mane Mising atum pulote Mising alun ate-ot belek do. Akaprek do. Nepali alun pulote Nepali ate-ot do. Karbi atum ta methang ate-ot do. Lason thaksi Garo punon, tribal atum punon ba non tribal punon, Okhomia punon, Bongali punon, mena mena akhei ate-ot do. Lason thaksi ilitum emethang akhei ate-ot pensi ilitum lun kimi ta boche nangji lapen lun barim amokha ta ilitum, ove kimi alunsepo lunsepi atum ta lun barim aputhak ta ilitum charlidun nangji lapen ardi pi nangji pusi neli abangke pudamji mate choningri ponji ove kimi atum aphan. Lapen ove kimi atum aphan lahelo kenangsot abangke neli son athak kesung non kephonang abangke neli kadure thepik. Kadure thepik abangke kechengsi abangke neli lun kimi lun nangji pulote classical thekvek nangji. Classical abangke thekvek nangpo, harmonium pen punon, keyboard pen punon, guitar pen punon, classical abang thekvek nangji, kali pulote tal man angdi ate-ot alam do. Lasi lahai thekthe pulote Karbi Anglong ijir jirni lunpo, angtan abangke dun un-edetpo. Lasi lata isi kenangsotlo lapen emethang ate-ot pen lun kachetok labang ta bor-i nangji. Non bisar alam Karbi Anglong abangke ahok Bollywood ate-ot, Hollywood ate-ot si pini Karbi alun ta jupduk. Lason kalidet si non methang ate-ot pen Karbi alun akimi kachetok pen kachepaklang. Hako punangkoklo non Chandrakanta Terang atum ason. Ripa ja pa ja lake Karbi ate-ot si nangmandet. Lapen Pokhila Lekthepi alun ason tha. Dampune bangso apirthe. Lahai ate-ot ke lake pirthe dotik, mindar dotik ke Karbi akhei dotik ke ring. Lason ate-ot si ilitum paklang thu nangji pusi neli ove kimi atum aphan choningri ponlo. Lapen amutpi abangke lahelo cherap chetu nangpo, kadokave atum ta cherap chetu dun nangpo. Lalo pulote ove kimi ove barim alunsepo lunsepi atum ta lun kelun pen cheparengji aphan bor-i ponlo. Super. Ante angko dothulang, mane non mane neli pulo, adusi karju alamlo sitame non puthot neli ning, neli ahin pen nangliphan nangkarju kangtung ithe dolang je non kedobom la ove kimi atum lun kelun sitame lun barim sitame rock o lason paklang lo, mane metal pu bonaidet titi athak neli nangpilo. Itum isi alam pu nang nangji alun ba bong-oi alun ta metal kedo, metal bong-oi alun ta hala abong-oi alun mang tha the siam se pin pu mentu ne the hala an kedun bong-oi alun ko sitame hala music abang pahaidet titi sin thok son thakthak si rock pu atum sitame son bong-oi alun kepon ba jili alun kepon ba pirthe keplang ta do la rock atum ta. Si lahai alam aputhak nangli ahin nangli isi lunsepo barim muchot nangli ahin pen kopi pu la ahin pen chok pu tong pu ma chokche pu tong pu, pisi puji nangli ahin pen. Laso aputhak abangke neli klardak pen neli pachini ingtung. Labangke neli amohet ta neli ningjelo. Ahok ahak abangke ilitum non Bollywood culture. Bombay along Filmfare atum, Film India atum abang kasonsi kabuche. Hindi alun pen chenglo. Lapen la Hindi atum ta Bombay asor ta Bollywood atum ta ako Hollywood angtan Western culture aphan aning hangsi halahai ate-ot, halahai culture, halahai ideology endunsi dak Bharat along ke, India along ke alangtum bochepo. Akimi ason classical along mix det titi. Lasi non globalization apor ahut abangke lun tomo along ta laso kachingvoi mate kapangrongpet labangke dokoklo. Lasi non ove kimi angbong sitame la non nangli kipu alam abangke ahoklo, non dokoklo, non lun barim ate-ot asa-o, alam asa-o pen rock pondet. Labangke menmen ke arju mesen. Sitame ilitum akhei aphan chelangdam pulote, lason jongsi ilitum dambom dambom pulote, labangke isi apor ahut abangke ahok ahak Karbi ate-ot barim, lun barim amukha labangke virdetji. Lasi monit atum ke aning kehang prekjam. Chipu un-e lapente chekhamkhe un-e, badha un-e majok aphan ta. Nangli ta methang ajakong do, methang ate-ot, nangli methang aning kehang pen nangli ta kasonsi ajakong do. Nangli jongsi lun kimi ke Indian classical, semi classical ate-ot ningdokde pulote, nangli rock si ningdok, ma western si ningdok pulote nangli buchepo. Nangliphan ta neli nangpu un-e je bucheri pu abangke nangpu un-e. Sitame nangli ta Karbi akhei, Karbi ajang, Karbi alunsepo. Lasi ilitum pirthe dorbar damlo pulote, ilitum aphan nangchini nangji abang, nangchiniji pulote, Karbi atum ate-ot kopilo, Karbi atum alun koson, lasi abang nangchoji. Non bisar alam neli pini nanglitum athengno guitar pensi neli nangcheklang nangkok. Neli along kethi bitheng ason kabi kaduri ajo. Guitar abang ke neli along isi do. Lapen sitame neli sabo tungtung tangtang pu pen neli nangparju nangkok. Ahokpet abang ke ilitum amirdong prakso pen ilitum lun kelun abang ke laso abang avelang. Neli sitame sonsi pon thekthedetlo. Lasi non ove kimi atum anta lasonsi lun barim pen ha amu pen ali lason si metal pondet, rock pondet, labang ke mane kemesen angthek ke kalilo, khei aphan abang ke. Ahok ahak ilitum akhei, non bisar alam Karbi akhei pulote amena te-ot do, amena lun do, amena tomo do, kiphi keplang dolang. Lasi, laso original, laso ahok ahak abangsi ilitum paklangverji ma? Mate ilitum ta lapu bang along kachoram kachoram atum pensi ilitum ta chepaklang bom nai. Labang helo kenangsot alam. Non abang ke pirthe along menmen chethan daprang nai pulote bang along kachoram dun abang ke prapik. Bisar alam disco bhonti nana siba, lahai alun abang ke menmen ke monit atum aning dokha arjupri pusitame khei aphan abang ke lidamde. Lason thaksi non lun barim ate-ot pen westernize, modernize pen an theklonglo, arjume pikpik ta do. Nelitum abang ke lake neli jongjung pen kamatha abang ke ahok, lunsepo lunsepi atum ta amena talent, amena aning kehang pen kasonse, sonsi ne lunji, sonsi ne paklangji, laso ateng pen kapaklang long. Labang ke ba kaplak paklang pon thek, labang ke choro nangji. Sitame alangli abang ta ako khei aphan chematha thusi, halaso angthun abang ke dam-o-edet ra. Halaso angthun abang ke, halaso concept along abang ke dam-o-edet ra, emena akhei aphan chemathasi, labangsi ardi pinai ma pu abangsi neli abang ke pudagilo. Kurvangthulo. Kurvangthulo alangli Rongpi Sangho pen ilitum mesen mesen alam amokha haihui ilitum chingki ponlonglo, chethan ponlonglo, Karbi akhei atum lun barim pen danglok, non lun kimi haihui alam aputhak ilitum chingki chethan ponlonglo. Ansose ilitum chingki chethan ponji aphan ilitum bor-i ponbom nang sitame apor alam dokok apotsi pini bangso asai angkung ke angle ripon thuchek nang. Si alangli nelitum aphan nang ahin pen pini karju thunji dolang ma? Oh, isi alam neli nangcharju dunji po ho. Ta, ta, ta. Mane alom o apor mane nangliphan choningri pon abang ke lahelo non Karbi Anglong along ove kimi atum neli pen chenglo. Lun kaboche abang pini an kelang dam nangji atum. Lasi jutang jubat asong atum ba kaprek kaprek asong atum abang mathalo mane. Abang kethe kere atum matha ponbomlo mane. Sitame neli ahin pen ta paklangdun kangtung alam ke lahelo. Non ilitum Karbi Anglong along penang an alun kimi haihui. Ajir kedamde si ke-ong. Alamthe chikup ke si ke-ong. Lasi menmen ilitum chidi nangne, chibo nangne. Lasi ilitum khei aphan, hamphang aphan mathadam pen, emena lun, emena te-ot pu chomathadam pen ketok kelang ahin abang ta kabor-i si keme. Ajir kapadam pen, alamthe kapachikup pen. Ate-ot abang ke jume pikpik ta do. Choro nangji, ove kimi atum aphan. Sitame neli ove kimi atum aphan abang ke non kejutsi labangso alamthe abang pachini kangtung abang ke ilitum charli nang. Ajir dam nang. Ajir kapadamji aphan ilitum charli nang. Lapen alamthe pachikupji aphan charli nang. Lalo pulote ove kimi atum anchot kalilo, ove barim kadokave rat atum karju ta anu along karjulonglo pulote kengsetpo. Kali pulote non ke ove barim atum ke lahai alun kerot pen anu along karjulong pulote, oh, laso alun ke ajir ekdom damdedet ma, arjuno daklo pusonsi kipudun si ke-ong. Lasi neli sitame thekthe, sitame lasi ilitum kethek keding atum pen ilitum chethan chimum pensi non lun kimi kaboche pusitame bor-i pon nangpo. Mesen pen ajir padamlim pen alamthe pachikupji aphan. Lasi neli ako pachinidun thulo. Kardom. Kurvangthulo. Si alangli ahin pen ilitum ason ason alam longlo, je ilitum lun barim, lam barim, kan barim. Lahai alam aputhak ilitum alangli ning jitu Karbi Anglong along nongnam chethang klong akhai Rongpi Sangho. Alangli ahin pen ilitum News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan sitame pachini pon longlo. Si pini chihut chiput asai ingkring ke ande ripon chek nang, lapente Rongpi Sangho, nangliphan sitame nelitum along News 24 Karbi Anglong apor nangchipidun apot kurvangthu. Kurvangthu, kardom. Kardom. Lasi son thakthak si ansose nelitum News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan pachini ponthu lang. Lasi pini asai ingkung ke anle ripon thu chek lang. Neli along nangcherap nangchetongdun lake Sopen Terang, camera person, lapente birta pangdang pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.